February tal nougkha salhama, 2021 kaha Kanchanpur sub division wo tongnai displaced camp khongtham, Naisingpara, Hajarsora, Asapara. Mairung baoh ya ongmo total 16 days kaha, arpho government rao mungha pho chung ya khou. Nrao joto no phuaing kaham, tini, Naisingpara wo, Naisingpara, Hajarsora, Asapara bo camp khongtham Kanchanpur sub division wo tongnai rao, mairung maikha sorkari borkari baoh ya khe khe ye tong ou. Omo ni tate wo chini Naisingpara wo, Naisingpara ma ya, Asapara phongthou, Naisingpara phongthou, Hajarsora phongthou. Mairung maikha gbangma ma chá ya, ma nung ya khe ong ye tongnai gbangma tong ye thanng ha. Omba panda wo tini yo chung Naisingpara wo koi ekjon no chung sung nai, mairung maikha le breng paiphi tong, brekhe souhpaiphi tong, chung sung ye nai nai. Omba ye nrao joto suh news channel nai tongnai rao si ya naima khe bo se tola wo comment khe di. Bodei khe jati baithang wo mairung maikha ma chá ya khe ye, khe ye tongmo le tma ni tate wo ong mi hing khe, chung kau baha kroi, chung jati yo, yapri thanng hinglai mai ya, chungmo thanng dei khe chung hinglai mai ya, ang saohma chá khe tre being no le gonna khe ya. Aini sahka wo kaham pando khe, kaham poto ong khe beno le chung naikhlai nuh ya, cheh ya je being le jephrang pai tongthou, ang saoh ong kaham khe kau kroi hinaima, chini khaphang bo se tini krung ye chung khuilai mai ya ong tate wo, tini yo chini yak sahka wo bodei khe souhphai ou. Omba ye, chung boro chini Naisingpara brouh wo ada gbangma tongmo, chung brao no sung nai nai, mai toi ma chámo le bre, mairung le nougkha samsuh ka thanngphi baohphi ya, abo dei rao no pho sung ye ang nrao no joto no siri choung nai. Achu nung le mairung de chá ha? Ma chá ya kho. Mai ma chá ya kho? O, mairung baoh yamo ba nougkha samsuh so ka thanng klái? 16 din klái ha. Mairung mai yangmo khe, mairung mai yangmo khe 16 din. 16 din mane nougkha salchi saldouh pura mairung mai ya ong ye thanngmo ni karon wo mai toi ma chá ya khe ong ye tong ou. Ong sing khe, benthing slau alakai phansai la ye chánma rao khe le kroi da? Kroi abo pho mai ya khe. Kroi pho mai ya? Mai ya. Rtuh le nai ni ha da? Rtuh nai ha. He, bodei khe se lakai phansai la ye chále nai pho chung, jati yo khatung sunuhmo kroi kha. Mairung bosta bosta no wo song ye tong pho, thanng ye lakai phansai ya phan tha ye sai pho, chung maya kroi kha, ri ye chálai risi ya, nangkhruhlaimo kroi khe song pai thanng ha. Tini mai khe tini suya nai hing ye saimo pho mai ya. Rungma pho mai ya. Tini mai khe tini sunai hing ye, hingmo kroi pho mai ya ne? Abo sing khe tini yo nching yo, chung tini sarui rao wo, khnai sarui rao wo chung mairung je maimo jora wo nono nangkhruh phai choung nai. Taoh wo le bo rzang ni chouh aini thing pho tongmo ba ye bo bai mairung maikha pai ye chára di do. Chung chesta khe nai. Nang khe chung misil pho ma khe nai. Nang khe chung mairung mai ya ongmo ni tate wo, chini buskang wo je ja phung thanng thou chung marilai nai. Ongba ye tre jang pho gbangma tong ou. Mairung maikha mai yama chung abo rao no jai khe khe ye nai ye sung ye. Kaham khe sorkari borkari ro chung karin choung nai achu do. Taoh wo chung uchih ha tre jang kha bai phailai phi ha. Brao no poribar no pho chung sung nai. Brao ba mairung de maiphi maiphi ya. Ma bre bre khe chápai tong, tap tap khe ongpai tong pho ma sa sung nai. Nrao le mairung rao le tong tonglai pai? Mairung no mai ya khoni, chula mairung pho kroi, mairung pho baoh ya. 16 din pho kaha, mairung pho baoh no si ya, chini houhgra rao bo. Ma thupai tong no pho si ya, tmang tong pho si ya, mairung pho kroi, chula mairung pho si ya, bai pho ma chá ya. Bodei bodei khe mairung 16 din kaha mairung baoh yangmo ni tate wo chini luko proja betha khe taoh problem ktorma khe face onglaipai tong. Je tongnaiha le, mairung maikha tongnaiha le phruh khe no tong ou brao le. Chá nung ye brao le, brao ni houhphai ti le kaham khe chá tongmai mi. Brao ni rangkho poicha tong mi, brao ni chá ye tongnai mairung maikha tong mi. Are pho brao se tongphi pho, tini lugo proja le, brao dei brao dei khe kroi, brao dei brao dei rangkho poicha kroi, mairung kroi, tini lugo proja le betha khe problem ongpai ye. Boro wo khokchui pai ye, khokpeih pai ye ongpai tong ha. Ongba ye ta khe taoh wo chini sorkari borkari 16 din ka ye mairung maikha baoh ye yagmo ni tate wo mma-mpha hanao phaiyong takhu mkhu mai ma chá ya khe ye, kosto sasti mai ya pai ye tong ou chini Naisingpara, Hajarsora, Asapara wo. Ongba ye, taoh wo government rao daiphroi bo no haba la ye jai khe ye ri nung thou. Judi se tini khai government rao mairung baoh ya ong ha sing khe, chini joto suh Naisingpara, Hajarsora, Asapara je mairung ma chá ya ma suh, mairung maikha ma chá ya khe ye, maitub bau sanaima kroi tongnaima rao suh le chung chini bohouh pung ri nai ba panda wo, houhkhoimo ham ri nai ba panda wo, chung nang khe je ja pho ma onglai nai sei, gudam pho thanng ye ma bukhaulai nai sei, chini SDM office wo pho thanng ye chung misil pho ma khe nai sei. Are phruh khe tongmai ya. 14, 15 din, 16 din ka ye thanng ha, omo ni karon wo. Tini krung ye keha pho houhgra zagra zai khe nai pho kroi khou, houhgra zagra keha pho thanng ye SDM office wo thanng ye zai khe nai pho kroi. Ongba ye bo news nai ye tongnai rao joto suh ha, nrao si ya naima, nrao siphlai tongnaima le, chung jati ni samung tang ou, jati ni hampanda hing tang ou, jati ni ba panda wo sa de yapri mai, yapri phlau mai no, sa de hampanda khe mai no, sasu de development khe mai no hing ye chung jati ni samung tang ye tongnai rao. Tini yo le tmang pai thanng hing ye chung choung ha sing khe, chung chini jati ma chá ye manoi yagmo no pho gona khe ya khe se chung jati no se yak bera pai ye thanng ha. Ongba panda wo chungba saoh ni benefit no mang chouh no chung ye de chungba jati ni samung tang phi nai hala. Mama, nrao joto bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao tola wo comment lai di. Ongba ye ang nrao no samtumo le bo sei, chung Reang ongmo dei, chung Tiprasa ongmo dei, chung baithang thang ongmo dei, chini mma-mpha kangal gorib ma chá ye manoi ya ong ye tongnai rao no chung brekhe tuisa mai nai, chung brekhe kau baha khe mai nai, chung brekhe hampanda tuinang mai nai hing ye samung tangnai rao. Tini yo le tma bodei khe sing sing pai thanng hala. Tini le jati bipot klái thanng phuh le chung joto se yak karpai ye thanng ou. Joto se saoh ni houh phaithi no choung ye, sama phaising yang pai thanng ou. Aini tong pho aini ha no phaiyong aini jati masa kroi tong khe ba aini pho kroi di song nai le. Tini chung ro wo ma chá ye manoi ya ong mi. Nrao jesa chá ye ma nung ye tong pho, nrao pho sanjora le choungkhlai nai ha sing khe bo kautma le si ou. Nrao zaga ong ya pho chini zaga ong tong sing khe nrao pho mai ya mi me se. Chung kaham khe suk santi tong ye nrao bipot klái tong khe chung pho bipot klái mdi se. Ong ye tong ba ye. Chini ba panda prathona khelai di. Nrao no rangkho poicha bai khe nangkhruh anaima le hing ya. Are phi pho chung taoh wo 16 din ka ye mairung maikha ma chá ya ong ye tongmo ni karon wo, bipot sompot kláipai tongmo ni karon wo, nrao rangkho poicha bai se nangkhruh mai ya pho, nrao ni prathona bai khe chung no nangkhruh anaima hing ye siri ou. Taoh wo ang short samchumo khe bo sei, tini mairung ma chá ya 16 din ka ha, bo no haba lanai keha pho kroi, joto se thupai ye sing sing ong tong ou. Tini bo ni ba panda haba la ye tangphi ha sing khe, ang se chaya ongphi nai, ang no se FIR khe phi nai. Miya khe phuh Asapara wo, nokha sa skuh mairung mai ya ong thanng phuh wo, ang thanng ye, nangkhruh ye zai khe ha, thaoh se phuh le ang no FIR se khe yag ou. Are bo ye, tini jati ba panda samung tangnai pho chung le, kau baha lam baha kroi, ong karon wo, jati ni samung tangmchu tong pho tanglai mai ya, simchu tong pho, si ye tong pho, si ye tong pho phruh khe se ma tong ou, tangmai ya khe ong ye ma tong ou. Ong ba ye, nrao joto support khe di, thoi khe pai ha, nouh wo lum ye thoimo slái le, jati ba panda bahcha ye kauthai ha le sa ye thoi nai. Ong ba panda je maimon jora wo buskang wo pho haba la nai, buskang wo pho nang khe relai nai, nang khe je being bai FIR de khe ya, je ja khe ya pho kripai mai ya. Taoh pho FIR case ni aini sahka wo khe ye tong ou, are pho kripai mai ya, abo FIR no kri ya aini jati masa no le mthoi le toi mai ya. Are ba panda wo tini yo SDM bai thanng malai nai, mairung rimai nai de rimai ya de tini yo no signature khe khaoh di hingmo ma souhlai nai. Nrao joto prathona khe khruh di, aini ba panda wo aini achaimo takhu kaham pho kroi, yapha rangkho pho kroi, ha no phaiyong jati masa ba panda je maimon jora wo khakhla ya chak ya ang pho tang ye tong ou. Ang no taoh wo naisuh ye FIR souh khemo case ni kaha, ang nathi yo ration card pho kroi, are pho ang tini krung ye nathi yo no tong khou, are pho ang pho buktui rangkho poicha bai ang sukhouh yagmai nai, ang aini sahka wo maha tangkhouhmaimo pho kroi, are pho ang kri ye pai ya, aini ha no phaiyong jati masa no maya ongmo ni karon wo, tini yo ang thoi thou jati ham thou mama no, aini yapha wo bera ye ang rejam sei, nrao joto no request khe ou prathona khe nai hing ye je bo channel nuhnai rao suh le, nrao joto no khakchang ha.